Kod vas uzeo moj dezodorans, jebo vam konj, mate, vratem to, jebać vam majku, pičku, džukele bezobrazne. Jebać vas usta, sve vratem, moj dezodorans mi vratite. Pičke jedne, jebem vas sve u usta redom. Ko bre hoće još da miriše ko ti, majke ti? Šta hoće da miriše ko ja? Šta, ma jebać tu usta, pičko jedna glibava, ološ, jedna smradu, jedan ti, ko da miriše ko ja? Jebać tu usta, pičketino jedna, glibuljo, jebać u te usta, ološ, klošačino jedna. Mićo, uzmi Snickers! A što, ma jebote Snickers? Zato što se pretvaraš u folk zvezdu kad si gladan. Daj najme na kurac tebe Snickers. Jel bolje? Ma bolje je kurac, jebem tebe Snickers, duvaj mi kurac ti Snickers ovoj kuć. Vi me vrate moj dezodorans, jebo vas Snickers, jebo. Jebaće su usta pičke bezobrazne, a ne vez nek bude kako vi kažete, ali ipak šta se jebate.